Tuzohera kuri jardin public, duca kuri aha kuri 28 novembre, tumera nk'abaduga 28 novembre, duce kuri avenue de l'UNESCO, duce duca kuri avenue de l'université gushika hariya hepfo kuri hajya hasanzwe hakorera mairie, duce kuri avenue ya hôpital Prince Régent, tubandanye gushika kuri avenue du 1er novembre, dusubire kugaruka maja kwa Ndadaye. Ngira muko murahabona, turaza kubaha aho vyanditse kugira ngo tubigireko. Hanyuma tugaruka kuri jardin public ya 10 km, nayo muraza kubona aho yanditse. Nibaza ko abo dukorana baza kubaha uko tuzogenda turahaca. Hanyuma imiryango, murabona hano turiko dukora igikorwa, turiko turatumira abantu baze guparticipa, baze gukotiza. Abapartenaire bamwe baradufasha muri soutien, ariko ahanini turiko tugira ico duhora twita mu congereza fundraising canke gutoza contribution z'abantu. Amahera yose tuzoshobora kuronka tuzoyatanga mu miryango. Nk'ubu twarihaye yuko n'imiburi buri miryango 40,000 izoshikirwa. Hari uwaciye abaza ati: "Mbega tuzokorera ni Bujumbura gusa?" Oya, tuzokorera Bujumbura no hagati mu gihugu. Ahanini dushaka ko n'ayo makarata tuzoshobora gutoza azoshobora kuronka aba bénéficiaires benshi bashoboka. Abo nyene twihaye twebwe 40,000, tuzogerageza uko dushoboye kose kugira ngo mu gihugu hose no hagati hashobore gushikirwa. Hari uwabajije ati: "Mbega ama critères murabirako n'ayahe?" Aba tuvuga ko kenshi baba bitwa bafise ikibazo co kuronka bene aya mamoya, kenshi ubu muri leta barabandika mu makomine baba basanzwe babamwo, baragenda bakiyandikisha. Rero nico twace dufatirako no muri ministère ya solidarité, muri ministère ya santé, kenshi baba bafise abo bantu baraza kwiyandikisha, bakaba babazi no mu makomine yo hagati mu gihugu. Rero ntituzorabira ko kuvyo leta y'u Burundi isanzwe irabirako kugira ngo dushobore kubafasha. Hanyuma ku cerekeye aba athlètes basanzwe ari aba professionnels, nabone baratumiwe. Fédération athlétisme twarayitumiye nk'umwaka uheze, bari baje barazana n'aba athlètes b'iwabo baraza kwiruka, kandi n'uyu mwaka bizomera gutyo nyene, twarashoboye kubatumira. Ngiriye ko ndababwira ko kandi baraduhaye n'abantu bitwa aba jalonneurs. Aba jalonneurs ni babandi basanzwe bafasha muri circuit ya marathon, kuraba ko abantu bariko biruka nko mu mategeko ya marathon. Ego, hanyuma ku kijanye n'ama défis twaba twarabonye mu mwaka waheze, défi n'ukuri sinovuga ko ari ama défis twaba twarabonye. Twe twarahamagaye umuntu wese yumva afise umutima wo gufasha, kandi baratwitavye. Twarasavye impusha muri leta y'u Burundi, baraduhaye impusha. Nukuri twararonse abantu benshi badufashije, twararonse kandi n'abantu batwitavye, kandi n'uyu mwaka twibaza ko abantu nabone bazokumva umutima wo gufasha. Kandi namwebwe ndabahereyeko, ejo nzoba ndiko ndabarondera namwe muze kwiyandikisha mugire ico mufashije mwebwe nk'umunyagihugu w'Umurundi. Nice.